Hi guys, Kick Falter Ash Wig, Geoguessr, agus Bugni Nismon Gaming, New to mein Art Jifril Scalan, Jagana, Snuffy on Gaming, is Layer Rishigs Rodiella, been my house on Shin, Art Ganok, Captain actually go to Nis Farg School Chivsha in on Nismo, Jagakrad, Ata or Shul at Ekal, Mas Rodig with my he's on shop. So when you're Igimers Bugni Nismo Geoguessr and says OG game, actually Captain on Cade, Ishan, a Kerme Susan Shaw. An beit an riomh I bhíon lúnasa nar bhí sé mar cean den episód I Geoguessr, so ag súil go mór le bheith ras in jom as rud ag bhfuil simagat I Geoguessr I immert tá sé le fáidir geoguessr.com agus tá ort níos am ich beidir €3 in aine mísa a ich, so is fiú is cluhénta agus an méid sais léir scan na difriúil agus módan na difriúil atá aige. In fact, in your page you can make buganin to battle royale mar renovation couple meo hin agus fi sé hint agus just ni ra really chance no ni ra fun go G shot hon a imagery shop in your to me gary bejer piece to battle royale image Arinos to me reduce hon just size standard mode ian of akle churon ama so ni via ga moment agamak by me on move pan agus zoom agus scocardella so by sin character up by bugni níos bun Jeffer Tá mé an urban world dhéanú mar ní málam nar tá tú mu faoin tú tá sé anna Jackar chun táhasta tócha cháhfuil tú agus tháinig mé sin tá léirscáil seo déanta agam actually léirscáil tá mód seo déanta agam is tócha agus for mé 8,000 pointes le chun dé ba me an I should all no page bugnin níos fear. So gá nóid ach tá mé an gachrad a dhéanamh, tá mé an bugad timppel agus zoom in a dhéanamh agus panning a dhéanamh freisin. Agus tá somir so ein lot fud an ná atá I gahir nó congrach de cahir agus dús an céitán soch Jackar. So ní le gá nóid agam, so bheith sé Jackar an leirte an céine tá green an seo sa jeisceart mé an sin tá gin táid in the northern hemisphere. Deirtar agus ceapan ggóilmid táid sa Tseapáin margheall an tang an sin agus an script agus freisin na cornan sa níos am cin tanmat áthú fiú a méle ach na sais black cars a bhí acu sa Spáin agus freisin fecinn tú sam Honda an sin ceapan agus Toyota beidir an seo an rud atá deachar a gáín ar táú in áit goú leis an Tseapáin Bheith mé an a bheith só ar fá óir le agus fós ní bheith clú an cináit sa Tseapáin, so tá an tír ach rií ba sé anna deachar an éon rud níos mó áil go háirthe margheall gohfuil an script agus an text I script difriúil, mas rud ag bhfuil in achil Tokyo ní bhaid Tokyo scrífisús I méle in áit ceapam nó leis an script. So, Beidir just buy an guess a chur seach an so agus I gcónaí man tú cinnte níos fear Beidir an Tseapáin cóidifriúil a gachá eile nach bhfuil much leis na cóna chuir céh tannaí atá an seach seo céh sais economical bhfuil siad much leis an spás agus na roihiúr an seo ban an seo má nach bhfuil tú cinnte nó Beidir fear in sam actually ban no far an sin achar is come guess a chur seach ar níl je second come bheith cormach an so is tócha tá cara agam agus tá sé Osaka faoi láthair sa beidir áit an congrach de Osaka bhí sé Tokyo bhí me chun rá manhfuil do cinnte agus tá sad gohfuil tú I ddír éigen mar hapla an Tseapáin I gcónaí caiitú dul na haid an príomhchathair ach níos sam just bhí rud éigen ag instant dom an sin nach an ceart hon Tokyo agus really níl sé Tokyo níl sam cé go fada tá sé sin ó Tokyo beidir 100 km Hartar sin nach féchar an méid Cafrica nó níl sam an Cafrica iad seo nó